Күммүт уһаан, таһырдьа сылыйан, тулабыт киһи хараҕа симириптиир, сып-сырдык. Күн-дьыл туругун кулун тутар ый уратытын тапсыахтара, тэлгэһэ билгэһиттэрэ. Кулун тутар сааскы ый, ол эрээри тымныы уорааны улгумнук ыһыкта охсон биэрбэт. Тымныы оҕуһа моонньоох баһа быстан баран Көхсүн түгэҕиттэн чордон уораанынан, чордон төрдьүбарынан тыынар, ол да иһин кулун тутар тибиилээх, хаһыылаах, кубулҕаттаах. Кулун тутарга күн ууһуур, дьыбар таххар, сааскы кэм маҥнайгы илдьиттэрэ туллуктар кэлэллэр, кинилэр мыраан харадьыттарыгар далга, кыбыыга, бурдук куонутугар түһээччилэр, олус эйэлээх көтөрдөр. Бары күргүөмүнэн сылдьаллар, биир да чыычаах туора хаалан хаалбат тутуһа сылдьаллар. Ымыы көстөр буолай, кэйкэй төйүй, тураах кэйэй, эһэм өйүтүгэр эргийэн буһан сайгыы утуйай, хаар ыллай, таммах тамылый, Муус чочуйан хойуу буолуохтарына оччону уулаах саас, кыйгас буоллахтарына тыал ууну хаары көтүтэн түргэнник курдаан кэбиһэр. Суой кэйиэй аус халталаан буолар, ой хатыйбат атахтанан кэтиэхтээхпит Суоппардар суолга сыахтаах буолуохтаахтар уонна сыахтаах буолкуун баанаргытын умнумаҥ. Кулун тутар сахалар тиийэн суолталаах ый. Аата да этэринэн бу кэмҥэ Дьөһөгөй оҕото төрүүр. Ол иһин ыйы кулун тутар диэн ааттаабыттар.